Kan? Ke sana? Sana. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It feels like in a crowded place, flying high, high above the bright blue sky. I'm not myself today, not today. Go! Yeah, main camping ni guru yang membawa banyak. Yeah, steady! Nikmat turun bukit. Ya. Alhamdulillah turun bukit. Seronoknya. Ya. Okey Bami ya. Awal-awal akhirnya sampai ke Tiger. Satu-satu. Roger. Tak dapat laut pun. Nikmat Bila kucing yang kau sayang tersesat di jalanan, pasti ia akan mencari jalan pulang. Jika sahabat sejati meninggalkan dirimu, untuk apa kau bersedih? Kerana dia pasti kembali. Alhamdulillah. Bila air mata menitis, pasti ia datang dari hati. Lega.